Maari Ala hiinoo baalu ye, aniŋ a la bambaŋ, ka a wulikiti ka a bambaŋ, ka a tu a ɲaama. Baadiŋolu, ali la baadiŋ maa lemu, Mr. Ten Kobo, AKA I'm the only romantic boy in my village. Ladies and gentlemen, still now naata doroŋ ka ali update again, ka a yitandi kaŋ ko muŋ ne be keeriŋ, inshallah. Hani kabi m be ali Yusufa Kilo ɲini la kuwo to, Yusufa hani kabi m baadiŋ maa lemu, and Yusufa is our Gambian brother. Woto Yusufa la kuwo n te a tu noo la teŋ, waati niŋ waati, fo ŋa naa naŋ doroŋ, anduŋ ŋa katadaa yitandi ali la miŋ ye a loŋ ko still now i be keeriŋ, anduŋ ka effort yitandi ali la miŋ ye a loŋ ko i dafita ka futa level meŋ to, puru ka a yitandi moolu la muŋ ne be keeriŋ. Inshallah, n si katoo bee ke, ŋa feeroo bee ke, puru ŋa a je comme ko n hamoo mu kuu meŋ ti ɲiŋ kuŋ kono fo Ala Taala taa ke n ɲe, inshallah. Woto m baadiŋolu, janniŋ m be jamfa la baake, kaatu ŋa a yitandi Ten Kobo dookuwo mu ɲaamiŋ waati wo waati doroŋ, still now, janniŋ ka a fo m be duŋ na ɲiŋ video kono ka video jiibee, but niŋ a ye a tara ite maarii mu new member ti ɲiŋ platform o kono, please do all your effort and subscribe in this channel. Please do that. Good. After that, ladies and gentlemen, Obivan lafita i ye ɲiŋ video play n ɲe saayiŋ teŋ ŋa a lamoyi, balafaa video aniŋ sunoo video, and then fanaŋ we have lot of things miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka i add ɲiŋ video kono. Woto Obivan, video naata naŋ foloo ŋa video jiibee. After that, Ten Kobo be naa meŋ put la on top of it. So we gotta see. So please, Obivan, maakoyi. This is what I want to talk about. This. When an African dies, the media gives less attention to it. But when a white person dies, they give more attention to it. Our own Gambian brother, it's been murdered right in the street of France. And it's only few of our media, starting from my own Gambian media outlets. How many of you are broadcasting Yusupha's death? Justice for this guy. I have sleepless nights watching this video, looking at how they stabbed him to death helplessly on a lonely street filled with so much hate. And we all sit down and just want things to die like that. This is really unfair. Let's follow this hashtag, Justice for Yusupha. Please let this video go. That's the real. And that's the fact. Yeah. So, hani a maŋ ke ɲiŋ sunkutu dambaŋ dambaŋ ti, Yusupha, hani a too dambaŋ, i naata alihaaloo jiibee, i naata video alihaaloo je, a be batu la siito suuta siinoyaa le. Woto tooɲaa tooɲaa be daameŋ, meŋ fo ka fo ɲiŋ video to jaŋ, anduŋ n na mankutoolu be laariŋ teŋ ne. Nte la promotionolu ka taa fandaalu meŋ na, a ka kabakuyaa baake. Mandinkoolu ye a fo i la mansaaloo kono ko, i ko niŋ i ye teeri ɲiŋ moo doo la, i ka i teeri le taa. Bari niŋ i ye i faŋ niŋ i teeri la, i ka i faŋ le taa. Tooɲaa, n si koyoolu support ɲaaɲandi walla n si national sibaroolu support ɲaaɲandi. But ali ŋa a loŋ ko, ntelu faŋolu mu jumaa le ti. Ɲantoo loŋ na baake n na baluwo kono le. Ntelu mu jumaa le ti. Yes. Baadiŋyaa maŋ feŋ loŋ na a maŋ ke faasaaroolu ti. Buluwo maŋ feŋ loŋ na a maŋ ke faasaaroolu ti. Woto ali ŋa ɲoo faasaa, baawo kiilaa faŋo le fo, i baadiŋo faasaa, hani a tara a boyita le. Bari faasaa ɲaalu le bi jee, i be a faasaa ɲaamiŋ hani a tara a boyita le. Bari faasaa ɲaalu bi jee fanaŋ miŋ ye a loŋ ko hani a tara a winta le. Woto ntelu miŋ ye a loŋ ko Yusupha, n na Gambian brother, ɲiŋ alihaaloo meŋ borita, conversation dulaa meŋ tambita i teema m maŋ wo loŋ, bari tuma la meŋ na ŋa jamaa je a kaŋ naŋ, i niŋ a be dundiŋ ɲoo la, baawo m bee la ɲaawo je ɲoo la, woto Yusupha ye faa ɲiŋ paakoo duuma teŋ. Koo taa kuu bula teŋ wo ɲaama, wo is very terrible. Medialu be diyaamu kaŋ ne, bari medialu, sinima medialu miŋ ye a loŋ ko i semboolu warata baake. Wolu be deeriŋ ne. Wolu be deeriŋ ne. Mansakundaa fanaŋ ɲanta saayiŋ ka kataki ka ɲaa ka feere londi, ka fondinkoolu fele wuloo kono, a kummaayaata baake le. Yusupha mu Gambia diŋo le ti. Yusupha wuluuta Gambia le. Mansakundaa ɲanta kataki la baake. I ka feere ke ɲiŋ accident siifaalu niŋ ɲoŋolu la. Dulaalu miŋ ye a loŋ ko embassy ti jee. Bari dulaa doolu bi jee, consulat le bi jee. Bari consulat daa wo daa niŋ i ye a je i ye i ki jee, A keta Gambia ti baŋ, a keta Gambia tana ti baŋ. I ye i ke daa wo daa, niŋ i ye a je i ye i kii jee, a loŋ ka a fo i ye i kii jee i la bankoo diŋolu le ye. Puru meŋ ye a loŋ ko i be kumboo kaŋ ka ɲaajewo fita i la. Meŋ be laariŋ siloo kaŋ ka i maakoyi tara dulaa la. Kayita kuwolu niŋ kukuroolu ka i maakoyi wo siifaalu niŋ ɲoo la ka loo i ye. Baawo bii ite le mu i baa ti jee, ite le mu i faa ti jee. Konsulaalu niŋ ambassade, a loo nafaa mu ɲiŋ ne ti puru ali loo ali la bankoo moolu ye jee. I maŋ ali samba jee puru ka tii miŋ, ka kofee miŋ, ka sii doroŋ ko m be a kata kaŋ na, m be video call la, n niŋ ali la wife ɲolu niŋ ali la family be kuuliŋ ne. Walla baawo niŋ ali bi naa kaŋ jamaa jamaa, doolu bi jee ɲiŋ na family bee le ka naa. Yeah. Bari ali bi jaŋ ko, ali bi jaŋ dimbaalu le. Feŋ maa i ka a fo Gambia la consulat. Yaa, ite bii dantee ka bankoo bee tooleeyaa la de. Gambia la embassy, Senegal la embassy, Nigeria la embassy. Woto i ye alitelu kumandi bankoo le la. Woto ali ɲanta ali la bankoo la pay loŋ na le. Mansakunda, ali ɲanta moolu fee la baake la ka n jiibee. Yusufa la kuwo maŋ ɲaŋ na laa la teŋ. Fulanjaŋ, Faranseelu ko, ŋa a moyi ko i ye ɲiŋ moolu muta le. I ye i muta le, i ye i muta le. Bari n ka a je le ko ɲiŋ moo fiŋolu ye incidentoo ke jaŋ, walla i ye problemoo ke jaŋ, walla i ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko is very, very undone, walla i ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa le soosoo, n ka a je le i ka joloo muna a kaŋ na walla i ye a arrest TV lu to, newspaper lu to, dulaa to tantari n ka wo je le. Boti ɲiŋ doŋ moo je de n kara a moyi doroŋ i ye i muta le, i ye i muta le, maŋ kiliŋ ne muta. I ye i muta le, i ye i muta le, n kara a moyi teŋ ne. Bari n maŋ a je screen to, n maŋ a je, because niŋ ŋa a je screen to, moo jamaa le be a use la social media to. Haa, bari n maŋ a je screen to, n kara a moyi doroŋ i ye i muta le. Bari saayiŋ, moo fiŋolu ɲiŋ ye muta, i ka wolu ke, i ka wolu la lankenema duniyaa kono ɲaameŋ. Boti muŋ na niŋ ɲiŋ mutata saayiŋ, a be n ɲe kumpa to, kaatu n maŋ i je ka a fo i ye i muta le. N maŋ i je ka a fo comme ko wo itelu le mu ɲiŋ ti teŋ, i le mutariŋ ne, walla i be ɲiŋ condition kariŋ ne, walla ɲaa. Mukku, I don't see it. Maybe you see it. I don't. And I know that some people also, they don't see it. But we all heard it. I ye i muta le, i ye i muta le, i ye i muta le. Yes, i ye i muta le, i ye i muta le. I believe, I see it. I see it. They wrote it in this place, newspaper, this and this. Yes, you see it. But we never see it in our crow eyes. Anduŋ ɲanta ka a je le, because ɲiŋ moo ye kuruyaa ke, i ka a je le moo fiŋolu niŋ wolu ye kuruyaa ke bankoolu kaŋ, i ka wolu muta le duniyaa bee ɲaakaraŋ. Woto muŋ na niŋ ɲiŋ doolu ye kuruyaa ke, ntelu te a je la? You don't see it. So anduŋ kuwolu be taa kaŋ ɲaameŋ, i taa ɲaa maŋ nte ɲaafaa de. Ali be ɲiŋ kuwolu samba kaŋ ɲaameŋ, i maŋ nte ɲaafaa. Haa, wo maŋ ɲiŋ na miiroo de, ɲiŋ meŋ be taa fo demokarasi lemu. But kuwolu be taa kaŋ ɲaameŋ, because n ka a je le comme ko niŋ moo fiŋ doolu ye tasaaroo boyi, any kind of criminal act, n ka a je le ko i ka maaɲaa meŋ laa wolu kaŋ. Niŋ wolu ye luwaa sawuŋ doroŋ, i ka luwaa meŋ laa wo kaŋ, n ka a je le. Before i ye i futandi bunjaŋo to foloo. Tuma la meŋ na i ye ɲiŋ muta i ye arrest. Wo arresting dulaa ntelu maŋ a je, nte maŋ a je. Anduŋ ŋa a je ko moo jamaa fanaŋ maŋ a je. Tuma doo mennu ko i ɲaa ye a je le, jamaa bi jee ko i ye a je safeeriŋ ne. N maŋ a fo i maŋ i muta de. Bari n ka a je le ko moo fiŋolu ɲiŋ de ko la, a hala ko tara lankenemariŋ duniyaa kono ɲaameŋ. Ɲiŋ doolu muta ne i ye i muta la kuwo nte ka ɲoo ɲininkaa kaŋ kulloo kono. N ka a fo hani saa, i ka a moyi ɲaameŋ, n fanaŋ ka a moyi ɲaameŋ. Walla haa, laata ɲiŋ meŋ fo, ɲiŋ ka faniyaa fo. Bari fo a ɲanta ke la ɲaa le baŋ, ka ɲiŋ muta, a ye tu n ɲe kumpoo to n maŋ i je. Ali kana ɲiŋ kuwo teŋ. Ali kana ɲiŋ kuwo teŋ. Anduŋ Mansakunda, ŋa daaniri ke ali ma. Koni, ali la dindiŋolu le niyo be fasaa kaŋ buko. Ka ali diŋo faa, ka Gambia diŋo faa, ka a fayi, ka a faa ɲiŋ dulaa to. Fo wandoolu niŋ bankudiŋ kiliŋ kiliŋ naa le naata ka i ɲoo a la ka a samba. Mansakunda, ali te a fo la ali ɲaa maŋ ɲiŋ je, walla ali maŋ ɲiŋ boyi. Niŋ ali maŋ step out ali la moolu la kuwo to waati wo waati. Bari ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ Faransi bari i taata tourism na. Meŋ happunta Yusufa la teŋ, niŋ a happunta Faransi la Gambia, billaahi wallaahi tallaahi a te ke la teŋ. I swear to God who made me. A te ke la teŋ. I ye ɲiŋ faa ɲaameŋ teŋ. Moo fula bula ɲoo to walla woyi Faransi taa ye wo jaam Gambia bankuŋ kaŋ. A ye a faa jee. Atelu be a kuwo taamandi kaŋ ɲaa, wolu te a kuwo taamandi la teŋ. Mansakunda dammaa le be bundaalu hiiti la ɲoo kaŋ. Ka a yitandi ko n na bankoo diŋo be jaŋ, ɲiŋ ne happunta a la. Niŋ atelu caahanta ali la moolu la, doolu maŋ caahanta ali la moolu la. I la moolu la. Yes. Each and every country, meŋ ye a loŋ ko i ka taa tourist na Gambia. Kunkunkoo ye muta jee, ali a jiibee. Wo tumoo la ali be a loŋ na ko kewolu maŋ ke size kiliŋ ti. Baawo atelu ka a moyi atelu la moolu faata, i ka wolu bula jee wo ɲaama le. Comme ko haa, comme just like wuloo le faata doroŋ, ka a ɲaa, ka a fili fili a la jee doroŋ. Banku doolu maŋ caahaa i la moolu la. Woto fo wolu ye, wolu loota siŋ fuloo ɲaama, fo nte fanaŋ nte loo noo la siŋ fuloo ɲaama. Fo nte le fanaŋ nte loo noo la siŋ fuloo ɲaama. Muŋ ne be i bulu meŋ te nte bulu? I laata muŋ na nte maŋ laa meŋ na, i jikita muŋ na maŋ jiki meŋ na? Koo be tooma, koo be kooma, tooɲaa le be jee. Ali kana sila fusi ɲaa wayi. Ali ɲiŋ koo taa, ali ye a tooma, ali ye a nooma, ali ye a nooma. Fo ali faŋ ye a loŋ comme ko ali ye a nooma le. Bari niŋ ali lamfuta, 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 n ka miira meŋ na, kana soŋ n ka miira wo la de. I kana taa ɲiŋ landi jaŋ de. M maŋ a fo i be wo ke la de, because niŋ i ye a je comme ko a be lamfuriŋ ne, n si wo de i be i landi la jaŋ ne. Anduŋ niŋ ali lamfuta i be a landi la jaŋ ne. Ala maŋ tanka la, Ala maŋ Ala ye tanka la ma. Furewoo niŋ saayaa keta, saayaa keta le. Ndeysaan. Niŋ wuluulaa diŋo banta tuŋaa la. Bari i ye a furewoo futandi suo kono. Tooɲaa, a ka sunu le, bari a la sunoo ka daŋ ka dooyaa baake, a la sunoo ka ɲaŋ ne. Alhamdulillah, a ye a diŋo furewoo je le. A be sunoo kono, bari kontaanoo fanaŋ naata laa a kaŋ. Kaatu muŋ ne mu a ye a diŋo furewoo je le. Bari moo diŋo ye taa tuŋaa la, a ye faa tuŋaa la, anduŋ a maŋ ke comme ko tuŋaa kuwo fanaŋ korota puru ka a naati naŋ. I ye wo londi tuŋaa la, m baadiŋo, bari fo a warata baake de. Woto ali ŋa diyaamoo bula tonkoŋ ɲiŋ tonkoŋ to. M be ŋa kutu jaloo siti, ŋa loo ka a yitandi ko Yusufa, a la right fo ŋa a fight, fo ŋa a je comme ko meŋ keta Yusufa la is undone. Maakoyiroo, maakoyiroo fanaŋ si naa ke noo la Yusufa la kuwo to, a ye ke. O Viviane, maakoyi naŋ ɲiŋ audio fanaŋ to. Bari janniŋ m be naa audio la foloo, hold on, yet, hold on. N si labaŋ wo la foloo. No, o Viviane, kana kuu daŋ, okay, audio naata because ŋa a to fo après, m be labaŋ na ɲiŋ last feŋ ko la le. O Viviane, audio naata naŋ ŋa a lamoyi, faa la kumakaŋo la, bala fo a warata baake. Please. Maakoyi Adama. Yoo, salaamu aleykum. M baadiŋ Gambiyankoo ɲiŋ, m bemba. I la kumakaŋolu, m be i moyi kaŋ ne, Wulli Koli Bantaŋ Alikaaloo, Bamboo Yoku, wo le be diyaamu kaŋ i ye teŋ. Wo le diŋo faata Faransi kono teŋ. Yusufa Yoku, Bamboo Yoku le diŋo mu. Wulli Koli Bantaŋ Alikaaloo. N tuloo be ite baadiŋo ɲiŋ na kumakaŋolu la. N fanaŋ be daaniroo kafu la i ma. Baadiŋ Gambiyanka wo Gambiyanka be Faransi kono, Jaamani kono, Itali kono, Espaɲi kono, meŋ merendiŋ niŋ Gambiya diŋo le mu, m be a bee daani la. Ɲiŋ dindiŋo, ali ye m maakoyi ɲaa bee siyo ɲaama, a ye futa m ma jaŋ Kayira kono. Wo koolaa, maakoyiriɲaa siifaa wo maakoyiriɲaa siifaa si beŋ noo ali bulu jee, ali ye m maakoyi a bee to. Biriŋ Gambiya la konsulaa meŋ be Faransi kono jee, n na ɲiŋ kumakaŋo be a ma, n na daaniroo be a ye. A si m maakoyi, aniŋ Gambiya diŋ toomaalu minnu bee be Faransi kono jee, aniŋ i ye kafu ɲoo ma, ka ɲiŋ kuwo topatoo, topatooriɲaa ɲimmaa ma. Ɲiŋ dindiŋ kiliŋo le be nte bulu wuloo kono, meŋ nte la koridaa muumeo la bee baluwo be ɲiŋ ne kaŋ. N na koridaa haajoolu bee be ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ ne kaŋ. Niŋ wo naata ke teŋ Faransi kono, saayiŋ nte, n keeɲaa, Ala, a be Ala le bulu. Bari teŋ foloo, n na hadamayaa loŋo to foloo, n maŋ feŋ loŋ, nte be tambi la ɲaameŋ na. N maŋ wo loŋ. Wo tambiɲaa, wo be n jaakaliriŋ. Wo kamma, m be ali daani la, Gambiya diŋolu mennu be Faransi kono, mennu be Itali, mennu be daa wo daa, niŋ Gambiya diŋo le mu i ti, m be daaniroo ɲiniŋ na ali bee bulu. Kataɲaa siifaa wo siifaa la, m be daaniroo ke la ali bee la, ali ye m maakoyi ɲiŋ dindiŋo la kuwo to. A si ɲiiɲaa noo ɲaa wo ɲaa ɲaama, ali ye m maakoyi. M be wo daani la ali bulu. Anduŋ, m be duwaa fanaŋ ke la ali ye. Alamaa Ala ye n niŋ ali sutura, ka ali n niŋ ali tankandi. Nsilaŋ kuwo, mantoora kuwo mu kuu wo kuu ti, Alamaa Ala ye n niŋ ali tankandi wo ma. Kuu wo kuu ali hammita a la jee, Alamaa Allahu Taala Mansoo ye ali maakoyi. Kuu to sooneyaa ka ali ye jee. I ye a je. N ka meŋ fo kumoo kono doroŋ, wo le hananteŋ doroŋ. Bii i be ɲiŋ dinkiraa meŋ to saayiŋ teŋ, i be ɲiŋ alihaaloo meŋ to saayiŋ teŋ, niŋ i ye Yusufa furoo je a be diyaa i la baake. Yes. Yusufa baadee, i faŋ la baadee koto, a be diyaa i la baake. Yes. Niŋ kontaani be ɲiŋ kuwo to, kuu te kontaani na meŋ ye wo sii. Fo Ala wo sii kaŋ jiibe. Bari bii a maŋ suula duniyaa kuu kunna bii. Miŋ si tambi ka Yusufa Furewo samba i la saatewo to. Wo le be diyaa la ka tambi feŋo bee la. Woto, France, atelu le si loo noo ŋa luwaalu fee. Bari niŋ ali maŋ loo, n te loo noo la ali fee. Kaatu m be jamfara ali la le. Bari niŋ ali loota m be loo la ali fee le, m be n na kiiloolu ke la, m be n na kuwolu ke la le. Bari atelu le si loo, ɲoko ɲoko audio niŋ kuwolu, ali ŋa a bee pack, we shake hand together or join hand together, we fight as one. We have to show our solidarity to Yusufa. We have to show the world that this is undone. How can they kill an innocent person? What happened to Yusufa, it can happen to me or you. Who knows? Please, let's stand together and fight together. Please, I beg you in the name of God. Ali kana ci Ala buŋ kono ɲaama. Ali kana wo ke. Fondinkewo ɲiŋ be ko ɲiŋ jii be kereyaariŋ ɲaameŋ, ka faa teŋ. I beg your pardon. No. Again, ŋa a fo, m bi naa saayiŋ ka a fo kotenke, please. Atelu mennu maŋ tara gurupoo kono, n ko ali taa gurupoolu kono. Atelu mennu maŋ tara kafoo kono, ali taa kafoolu kono. Ali duŋ ali la family kafoolu kono. Niŋ ali la family kafoolu maŋ wara, ali duŋ ali bariŋkundaa kafoolu kono. Niŋ wolu te jee, ali la neighbor country kafoolu be jee le, ali duŋ wo kafoolu kono. Saayaa bi naa luŋ meŋ na i maŋ a loŋ. Nuŋ ɲiŋ ɲaateemaa ke sewo le to. Niŋ meŋ ko Yusufa ye ko, saama ite bi taa la mortuary le, a be a fo la i ye ko it's a lie. A si jari faŋ i niŋ a ye faa ɲoo bala, walla a ye jari a ye suuta siinoobaliyaa la. Because fondinkee be kereyaariŋ ɲaameŋ, a taata enterrement la, walla a ka taa enterrement la. A jiibee doroŋ, i ye a niŋ meŋ faŋ boyindi doroŋ. I faŋ, ɲiŋ mu enterrement feŋo le ti. Woto niŋ i ko i ye ko bii, walla saama ite ka taa laa mortuary le, walla bii suutee ka taa laa mortuary le, a be a fo la i ye it's a lie. Ali taa kafoolu kono. Hani a ye a tara ali insurance ta le, ali la family bi jaŋ ne be siyaariŋ, wolu maŋ insurance de. Woto, ali taa kafoolu kono. Ali be siiriŋ, ali ye kafoolu la kuwolu yonfandi. Bari niŋ ɲiŋ saayaa siifaa naata naŋ, ndeysaan, hani a tara maybe gurupoo doolu bi jee, wolu ka luwaalu le londi. Niŋ i maŋ i daa bula kafoo kono, niŋ kuu laata i kaŋ jaŋ, walla kuu laata i baadiŋo kaŋ jee, baadiŋo la kuma be a faŋ bulu. Ndeysaan, i si a ke noo la. Fo niŋ ite fanaŋ si Ala daa ɲini baŋ, ite maŋ hani futa faa foloo, i maŋ hani futa kaburoo kono foloo. Ite la kuu foloo moolu tura kaŋ jaŋ. Doo a fo la ko haa n te a samba la, doo a fo la ko n te a samba la, doo a fo la ko haa ali ŋa a samba doroŋ, ɲiŋ sababu naata naa, wolu dammaa be ɲoo samba la, a fo la ko haa, ali ŋa naafikiyaa bula, ntelu le, a be n na duwaalu le kono, niŋ meŋ maŋ i daa kafu kuwo ma, hani kuu laata i kaŋ jaŋ te i maakoyi la. Tooɲaa, niŋ meŋ balanka balankuwolu la. Bari ɲiŋ ye a fure fanaŋ na condition doo jiibee. Alifaalu naata audio parandi naŋ ka a kii naŋ. Ka naa naŋ fo diaspora jaŋ. Ɲe, m be a ɲaa jiibee, wolu ka naa moolu baloo faa. Ite maŋ hani futa kaburoo kono foloo, ite bota, ite kuu bota moolu fenke kaŋ foloo. Ali taa ka taa duŋ kafoo kono ma. Ka duŋ kafoo fanaŋ kono maŋ ke problem ti, kafoo la rules and regulation you have to follow. You have to follow. Ka duŋ kafoo kono, feŋ te dunta kafoo kono, moo fo de. I be duŋ na kafoo kono le, i ye a la rules olu follow and regulation, i ye meŋ fo, question about kafoo, you do it. You understand? Ɲiŋ mu nte la advice ne ti. A ɲaa be ɲiŋ au vivant meŋ faŋ ata ɲiŋ. A maŋ tara kafu kono de. A be jela fa jante. Ɲiŋ moo ka foloo kintol la. Sokoloo ka diyaa wolu faŋ daa ko, loŋ faŋ ŋa ɲiŋ laafu. OV maŋ tara kafu kono. Anduŋ ŋa a fo a ye several time. OV taa kafoo kono. OV buka soŋ taa kafoo kono. Ŋa a kiɲaa ko mara la. Bari bii loŋ na ko jaka bii a ko a jarata n faŋ ŋa muruu. OV maŋ tara, but I tell you, good. False information meŋ fanaŋ ne ko i ka tara fuloo kaŋ. Look at this. You all are seeing this. Ɲinnu ka kuwolu kolandi moo la baake because ɲiŋ moo siifaalu miŋ loŋ ne ko i be kuu siifaa doolu miira kaŋ, ɲiŋ ɲiŋ video siifaalu je, i la miiroo ka kuu doolu dii i la. Moolu la miira ɲaalu maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ kuu doolu boyita, ali ŋa concentrate kuwo la doroŋ ŋa tooɲaa bondi faniyaa kono. A ka sooneeyaa wo ɲaama le. Bari ɲiŋ be i la kuu doolu la, doolu fanaŋ ka tara i la kuu doolu la karikantaa la. Baa, duniyaa kuwolu kono taa maŋ ke kiliŋ ti. Ali ŋa kata, niŋ m be senandiroo la, ali ŋa kata ŋa fintoŋolu niŋ ɲawolu taa ŋa i bondi na kuuru dulaalu to. A be kummaa la baake le. M baadiŋolu, niŋ i ye hadamadiŋ doolu je, bii, niŋ i be dookuwo kono, walla ɲiŋ siifaalu meŋ naata boyita saayiŋ teŋ. Audio doolu be kii la, maa siiboo le mu wo ti. Kumakaŋ doolu be taa kaŋ fo ɲoo ko, masiiboolu le mu i ti, wolu maŋ ke kumoo ti meŋ ye a loŋ ne ko tooɲaa bi jee, wolu maŋ ke kumoo ti meŋ ye a loŋ ne ko i sahayaata, bari kumakaŋo bee be fuloo kaŋ, moo maŋ niŋ ko fo i si n tomeŋ foɲoo kono doroŋ, moo maŋ niŋ ko fo i si n tomeŋ alhawaa kono doroŋ, doo be a fo la ko haa niŋ naa niŋ, doo be a fo la ko haa niŋ naa daa, doo be a fo la ko a keta teŋ ne, a keta sayiŋ teŋ ne, maybe a si ke ɲiŋ ti de, maybe a si ke ɲiŋ ti noo, just like ɲiŋ video meŋ play kaŋ jaŋ teŋ, moo jamaa miiroo ka naa comme ko, mennu maŋ ɲiŋ video je nuŋ, wolu ka a miira comme ko, haa, ok, i ye a miira ɲiŋ maŋ ke haa, Yusufu tubaabu musoo ti baŋ, a protest kaŋ ne, walla ɲiŋ ne, ɲiŋ ne, kaba sabari, ali sabari, ali sabari, ali sabari, ali sabari. So wo le bi jee, ali sabari. Niŋ kuwo boyita, ali la waatoolu taa. Mandinkoolu ko, niŋ i maŋ lafi duujawoo ye sii i kaŋ, i ka bori a ɲoo bori nte Ala. Niŋ a ye i bori, niŋ a maŋ sii i kaŋ feɲoo. Kaatu niŋ a ye i bori, a be sii le kaŋ ne. So therefore, wo to, ɲiŋ mu n na kumoo ti, ali kana Yusufu la kumoo teŋ Faranseelu, ali bee loo Yusufu ye deet fo waawu, ali kana soŋ Yusufa la kuwo ye tu dabu ke dabu doroŋ teŋ, Yusufa, ali ŋa dinkoo siŋ fo n faŋo ŋa a loŋ ne ko jaŋ ne mu n tandulaa ti. Ali kana Yusufa la kuwo tu teŋ de. Ka a fo ko haa Yusufa banta saayiŋ a daa boyita lanfu la. Looyaalu hani a tara kuwo be i bulu ɲaa wo ɲaandiŋ. Judgeolu kuwo be i bulu ɲaa wo ɲaandiŋ. Poliisoolu kuwo be i bulu ɲaa wo ɲaandiŋ. Whatever you call, kuwo be moolu bulu ɲaa wo ɲaandiŋ. Please, ali fanaŋ kana siyaa ali faŋ mutoo ɲaama. Comme ko haa, gaalu be kuwo taamandi kaŋ, kuwo taamandi kaŋ. Waati ɲiŋ waati ali la bundaalu konkoŋ. Luwaa bee mu luwaa ti. Niŋ ɲiŋ kii siifaa keta ɲiŋ na bankunda kaŋ, walla a keta ɲiŋ faŋ diŋo la, ɲiŋ meŋ be kuu ɲaatonkayaa kaŋ teŋ, a te ke la teŋ. Woto niŋ a keta nte faŋ na moolu la, n faŋ te a tu la teŋ, woto fo n ŋa a samba aniŋ siinoolu la. Kuwo kuŋ niŋ n si a ke noo le fanaŋ. A ka kaŋ ɲiŋ kuu siifaa meŋ ɲe comme ko hani n te kuu noo la jee. A si kuu noo jee kay. Equal rights and justice. Banku wo banku luwaalu le be a la. Woto bankoo diŋolu meŋ na luwaalu fee ɲaa wo ɲaa, woto ali fanaŋ a muta i fee, baawo itelu la luwaa be jee. Yusufa maŋ ke wuluu ti. Moo hadamadiŋo le mu a ti. A ka ko concept siifaa muta jee, comme ko n si muŋ ne noo jee. A ka karo concept siifaa muta jee. A si kuu noo jee le kay. A si kuu noo jee le. So, wo le be jee, wo le n na kumoo fanaŋ ti. So, n si daa le jaŋ, n si daandiroo fanaŋ ke ali ye, sister ye a kata baake le, anduŋ a ye meŋ fo kumoo kono, wo le mu tooɲaa ti. Ali ali la moolu loŋ, ali ali la kuwolu kono, a be a kummaa la baake le. Bari niŋ i la moo taata fili fili la la jee, ɲiŋ moo doolu fanaŋ taata fili fili la jee, wo maŋ ɲaŋ na ke la kuu ti meŋ na ka a sii dimiŋ. Woto, janniŋ m be a fo la ko haa, John Cena siŋ, hani John Cena siŋo ye a dimiŋ doroŋ, i si je a ye a post. Wo posting, posting, wo posting, posting, wo le ka taa fo a ka futa duniyaa bee to. Ali la moo fanaŋ, niŋ ali fanaŋ tarata m bee ŋa Yusufa la kuwo muta ɲaameŋ. Platformolu bee Yusufa la kuwo muta ɲaameŋ. Domandiŋ, domandiŋ baa bee Yusufa la too ye a kilimandi. Duniyaa bee be a loŋ na muŋ ne be keriŋ. Bari hani saayiŋ Afrika faŋ bee be a loŋ na muŋ ne faŋ be keriŋ. Bari niŋ John Cena la kuŋo ye a dimiŋ bii, Amerika bii. John Cena la kuŋo ye a dimiŋ walla Randy Orton. Wo la kuŋo ye a dimiŋ bii. I be a moyi la social media de, billahi. John Cena boy, billahi. Ne ko muŋ ne, billahi, John Cena kuŋo ka a dimiŋ boy. Wo bula waay, billahi. Kunuŋ a ye hama hospital kono boy, lafita a la boy, bari ko ye a muta le boy, no. A next match lose le boy. Oh, come on. Wala kana ŋa je la status, ba, n si ɲine ba. Wo fanaŋ sere, wo fanaŋ ka a la status. Yeah, billahi, John Cena, sorry, no. Yeah, understand? Walla bii mu John Cena la birthday ti. Walla bii mu Asa la birthday ti. Walla bii mu, you know, teninte. Ɲiŋ siifaalu niŋ ɲoolu sooninkolu te. Walla Chuck Norris taata keloo la siŋ karata. Walla ɲiŋ kuu siifaalu niŋ ɲoolu te, bambaŋ bata ɲiŋ siifaalu la le. Bari n faŋ siŋ koto kuu doo be jee m buka a ke, n na hakkee te jee. Niŋ i diyaamuta moolu la, si negative mind, but negative thinking. Too much of everything is good for nothing. So it's better we love ourselves and we fight together and stand for justice. Sabakara, sarakabar, sabarakara, i ko muŋ cry. Saraka, whatever. I niyo jii, i lafita ka muŋ ne fo? I learn to say subscribe. Okay, thank you. I kula yere jii suma miŋ foloo.